Parlamentu Nasionál liuhusi reuniaun plenária aprova votu pezár no solidariedade ba povu no Estadu husi Filipina no Vietnam ne'ebé hasoru dezastre naturál tufaun. Deputadu sira aprova votu ne'e ho unanimidade. Resultado da votação ba votu de pezár ne'e 59, kontra 0, abstensaun 0. Ne'ebé votu de pezár ne'e pasa, ha'u husu ba senhores deputadus ne'ebé atu tau. Sekretáriu Meza Parlamentu Nasionál, Virgínia Ana Belo, halo leitura votu númeru 16/2025, pezár no solidariedade ba vítima tufaun ne'ebé akontese iha Filipina no Vietnam. Deixando famílias enlutadas e comunidades inteiras devastadas. Nia hatutan katak tufaun karakterizadu husi eventu intensu, udan boot, inundasaun devastadór, deslizamentu rai, rezulta iha trajédia ema lakon vida 100 resin, rejista vítima lubun lakon, kanek no dezolajadu, no estragu hela fatin no seluk tan. Nune'e Parlamentu dezeja transmite enkorajamentu espesiál ba bombeiru, forsa seguransa, voluntáriu sira, traballadór umanitáriu no populasaun afetada, demonstra korajen no reziliénsia admiravel iha luta kontra elementu sira no apoiu ba vítima sira mezmu ho kondisaun estrema. Momentu ne'e Parlamentu espresa nia sentimentu pezár ba katástrofe ne'e, manifesta ninia solidariedade ba vítima sira ho ninia família no aprezenta sinsera kondolénsia ba trajédia ne'e. Proposta votu pezár ne'e aprezenta husi proponente deputadu bankada parlamentár CNRT, PD, Fretilin no KHUNTO.